Chitatigiri magega asecikenderete kugokera amachibu amayaya matemwayo a KCPE skuru yoboroso ya Kianyabinge yogotoka se ward ya Kitutu Central Ime County ya Kisii nigo yagokeire amachibu amaya asibabete bawake tamkiro gyo komenta chi point emeronkene na kianda na gokinie emini yabo korwa 266 kweka 315 omorokyo monene we skuru yo nigateba buna chimbwa chingia nomokia korwase abaibori na komono kwabete gokoirera aboroki wabo gokorya byase amatemwa yo muri keito diponasanya nabakagutarire skuru eyo ensemoni chiskuru cyabanyene gokora buya asamatemu yekeraskia 5 na 3 chiskuru cya serikali boigot chitigiri magega eskuru yoboroso ya Kianyabinge nigo yakoletie buya I scored splendid marks is 102. I least expected this. For now, I don't have words to express my enthusiasm. Only to thank the Almighty God for this. Nashukuru Mungu kwa kuwa aliniwezesha nikaweza kupata marks nzuri yenye naweza endea shule nzuri. Nonya nabo ni gabaroki gwabwe banyara gusanga okugania kwabo ili guikerania endoto yabo. Would like to join Nairobi School and I hope to pursue engineering one day. Pata marks 390. Nataka kwenda Kenya High. Abarimu boigo bakorawa n'umwarimu monene Mr. Charo no mokonyo ye Emilio Ndeli nigo bagoka kiandagia 10 ningwagranya sana mbiamone kyanera tokonyiri gocha ngake na baiboli kya we coordinated well ngake na bari masomo kibabwate bagatwikira sa emini tubwatere rasi twabate emini ya 266 mwaka wa mentre mpaka 315. Asante kwa kutembea nasi. Mmejaribu sana kwa kuhimiza wanafunzi wetu. Paka yule ambaye ndiye amekuwa nambari ya kwanza alikuwa amehimizwa ili apate hii mia. Ngongwa kera baibuli ngambi yamona senge nchaba cooperate na intu bakarete ndagera bana bali kwenda lunch abana bali koragera loiga eskuru egera bagende birasime mapema abalimu bali gocha bake weekend. Ensemo no kwenyorera engeria ya kirarituko asobokong'u abaiboli nigo basangaya Chigasiana ne chikonda ngokora na mchengo yose mwana yako nyakobasa matukamanga saba balimu n'abana bamwabo bagufundisha njabona umwana etokonya na marogo balimo igo nande asaye chinsa chingi na njoyo onena korte kuruma ikana njana nyota maximum ya 328 igasi gonkore ni nyasaye ngwa uitaba bwatisye ikatujuta January nyasatu bwasinya kota konyore toki toire chisu abana babona simuguchi kogenda mwekeyi mutangani nyasaye nabarorekanire nande monjore Kenya ebe ense y'umwando gusanganike taseni Kiandizi TV omwalimu monene niganyara kwerera ekerenga ekenene kyogokora okuya. Without the discipline intwale wekaga. Discipline is the key to success. Igabana bane bare kwera discipline from BB1 mpaka class 8. Umusamaria Josephat Sungura oyobeire kagusira aboroki kwa baiga nigo alieira yogo chukobasira naende asekirasi gya kianda nikisupport shule na shule zingine zote za Kitutu Central. Amen. Naenda abana bali banyo hata max kuchakira 350 to 402 kulianyo walete takuja kwa shule tutakaa pamoja kwa zile shule wataenda kelia ikesungura nyore keke na bako ba hiyo ndio kitu tutafanya ilinda abana nabo bacha kukonya warakera banyo lichikazi na bakonya abantu na nyengo bakonya. So I wish you well abarimu, asante kwa kazi mmefanya, nitakuwa tukishirikiana pamoja. Skuru ya Kianyabinge niko bono egokerete amachiwa yu asogete litukore goro asokanyole mini ya 315 ase bagote banga niko bamentire korwa ase mini ya last year ya 266 niko bono niko basemeretie abana bagochikokora buya naende ase kerengo bagochigoswa ochakira mwako gochekera barande ekerasi gya kianda ulipoteria Ndizi TV korwa ase ward ya Kitutu Central egotoka Ime County ya Kisii elitaria Nedipon asanya.